Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Lama, chini ADC area ni bisingni lama, jeba swnamjak wngwi tongkha. O lama oro joto jati je rasta abo ekdom hamya. O jaga o belai khe chwng tamo nukha. O elakani o amchaini joto je District bazar o thangwi Teliamura hwnwi bibhinno jagani borok thangwi bebsa banijyo khaio. Oro hai school, medium school tongo, oro higher secondary school tongo, aro Teliamura ni khlai tongphaio. Khanadi, khanadi, khanadi. Chwng tamoni bagwi nini chhatro chhatri rok watwi phaikha hwnkhe, o je chini student rok, chini lekha pora khainai rok, jebhabe kosto khaiwi khainwi ma tongo. Nini watwi hwnkhe gari jodi laikha hwnkhe twi rwcharwi o cherai rokni thangwi harperok naikha hwnkhe borok school o ma phaio. Haini bagwi chwng dakti dakti khai chini o lamano swnamna bagwi, swnam rinani bagwi, swnam rinani bagwi chwng tini oro andolon ma khaikha elaka. Haini bagwi ang prosasonno tei sorkarni thani koio, o lamano dakti dakti khe swnam rina wngthung. Tini no o road block chini kunu jati gosthini block ya,